Shalom, selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat kitai betemu baru baka ke minggu tu. Aku ngarika gerija Iban aaa ba Saint Mary Kuala Lumpur meri selamat pagi ngagai bala menyadi kitai aaa ba Saint Peter Kulai Johor aaa meri selamat pagi ngagai bala menyadi kitai ba Saint David Sungai Udang Melaka. Kitai mega meri selamat pagi ngagai bala menyadi kitai ba PDAC inya Port Dickson. Enda tinggal mega ngagai bala menyadi kitai ba Mentakab Anglican Centre. Selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat kitai betemu baru baka pagi tu. Sebedau kitai ngepun ke sembahyang pagi kitai pagi tu bala menyadi dalam Jesus Kristus lalu kitai meri semua puji basa semina ba Tuhan siku aja bala menyadi. Nya alai bala menyadi aku ngulu kitai dalam sampi kena kitai ngepun ke. Sembahyang pagi kitai baka ke pagi tu. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti medu bekuasa iya nya Jesus Kristus ti disembah aki ini kami Abraham, Jakop enggau Isak. Kami beterima kasih ka pemanah nuan Tuhan kelebih agi baka ke pagi tu kami ulih betemu baru ba minggu Trinity ti kelima bala menyadi dalam Jesus Kristus. Kami beterima kasih ka pemanah nuan Tuhan laban ketegal nuan Tuhan kami ulih betemu ngena platform online ditu. Nya alai Tuhan kami besampi kelebih agi ngagai bala menyadi kami ti jauh Tuhan alumni gerija kami ba Saint Mary ba dini-dini ba Saint Joseph mega Tuhan kami besampi ngagai bala menyadi kami ba New Life Centre Arau Perlis mega Tuhan. Lalu dini-dini bala menyadi kami ti benung bisi enggau kami online ba Sarawak ba dini-dini kami mancharka segala kemuliaan nya ba nuan Tuhan. Ngambika jaku nuan ulih dikenataika menyadi kami Larry De Clement lagi Tuhan iya nya jaku ti datai ari nuan lalu penemu dalam ti datai ari nuan dikena dikena nuan ngajar kami dikena nuan ngemetulka uhh dikena nuan negu ka uhh ulah sereta mega uhh rohani kami Tuhan. Nya alai Tuhan kami besampi ba jari nuan Pemadu Kudus awakka berkat Tuhan meruan enggau tetiap iku bala menyadi kami ti bisi enggau kami pagi tu. Nya alai Tuhan kami besampi lalu kami nyerah semua sampi kami tu di dalam nama anak nuan Jesus Kristus kitai semua udah besampi. Amen. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, lalu jaku pemun kitai ke minggu tu iya nya ti diambi ari 1 Peter bagi 2 ayat 9 nyentuk ayat 10. Ku macha kitai. Tang kita tu bangsa ti dipilih, bala imam diraja, bangsa ti kudus, nembiak Yahweh, ngambika kita madahka pasal pemanah pengawa Yahweh ke udah ngangauka kita pansut ari pemetang ngagai penampak Iya ti badas. Dulu suba kita ukai nembiak Yahweh, tang diatu kita nembiak Iya. Dulu suba kita nadai nerima pengasih, tang diatu kita udah nerima pengasih. Aram kitai sama-sama macha mulia. Mulia ke Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan, Apai Raja Serega, Yahweh ti madu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih aso Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai sambut sembahyang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti madu tinggi. Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Minggu tu, minggu ti kelima udah Triniti, lalu sampi ti udah diletak minggu tu, lalu kitai sama-sama. Yahweh ti endang meruan, Nuan udah ngibun lalu nguduska eklisia Nuan ulih Roh Kudus Nuan. Kami minta Nuan ningaka sembiang kami ke semua orang ti arapka Nuan, awakka dalam pengawa enggau ministri sida, dia sida deka gawa ke Nuan dalam pengudus enggau pemedar ti pulai ke mulia nama Nuan. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang entara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, diatu kitai sama-sama ningaka jaku Tuhan. Shalom. Bacha ari penyaup lama diambi ari Isaiah bagi 28 ayat 14 ngagai ayat 22. Batu sukut ke Sion. Diatu, kita tuai bansa ke merintah di Jerusalem ditu, pendingka utai ti disebut Tuhan. Kita temegah madahka diri udah ngaga sempekat enggau pemati, lalu udah besetuju enggau dunya pemati. Kita ngarapka penusah ti deka datai enda nuntung kita, laban kita ngarapka pemula enggau jaku tipu kita ulih nyaga kita likun. Nya alai, Tu utai ti disebut tuhan ti Pemadu Tinggi, Aku ngengkahka sigi batu pemun ti tetap sereta tegap di Sion. Dalam pemun nya, Aku deka ngengkahka siti batu pemun ti tegap ti udah ditulis enggau leka jaku tu, Pengarap ti tegap sereta liat. Pengelurus deka nyadika tali penyukat ke batu pemun nya, lalu pemetul ati deka nyadika tali kena ngabas penalam pengarap nya. Ujan batu deka muai semua pemula ti dikarap kita, lalu ai bah deka ngerusak pengelikun kita. Sempekat ti udah digaga kita enggau pemati deka dibuai, lalu utai ti udah dipesetuju kita enggau dunya pemati deka dibuai. Lebuh penusah ti besai datai, kita deka alah. Penusah nya deka nyerang kita enda ngetu-ngetu, pagi beganti pagi. Kita deka ngenatka iya siang malam. Genap iti pesan ti baru ari Yahweh deka ngasuh kita takut baru. Kita nyadi baka orang ke dikenang dalam jaku dalam, ke nguji nindukka diri ba katil ti enda chukup kena mungkur diri. Tuhan deka belaban baka ke dikereja Iya ba Bukit Perasmi enggau ba Emperan Gibeon, ngambika Iya ulih ngereja utai ti dikedekaka Iya. Taja pen pengawa iya nya baka ke nyelai, iya deka ngemuka pengawa iya ti nyelai nya. Anang ngelesehka jaku tangkan ti diberi aku ngagai kita. Enti kita ketawa, mar agi ga kita deka ngelarika diri. Aku udah ninga pemutus penemu Tuhan ti Pemadu Bekuasa ti deka ngerusak semua menua tu. Tu jaku Tuhan. Bacha diambi ari satu Peter bab dua ayat empat ngagai sepuluh. Datai meh kita ngagai Iya laban Iya batu ti idup, ti ditulak mensia tang dipilih Yahweh nyadika batu ti berega. Lalu baka batu ti idup awakka kita ngelakka diri digaga nyadi rumah Roh Kudus. Nyadi bala imam ti kudus ke ngenjuk piring ti dikerinduka Yahweh ulih Jesus Kristus. Laban Bup Kudus nyebut, Aku ngengkahka sigi batu di Sion, batu pemun, batu ti dipilih sereta berega. Lalu barang sapa arapka iya, sigi enda malu. Nya alai, ba kita ke arap, batu nya endang amat berega. Tang ba orang ke enda arap, batu ti ditulak tukang rumah udah nyadi batu ti madu bereguna. Siti agi ayat dalam Bup Kudus nyebut, Batu ti ngasuh sida tesangkut, batu ti ngasuh sida rebah. Sida tesangkut laban sida enda ngasika jaku Yahweh. Tu endang udah diletak Yahweh ke sida. Tang kita tu bansa ti dipilih, bala imam diraja, bansa ti kudus, nembiak Yahweh. Ngambika kita madahka pasal pemanah pengawa Yahweh ke udah ngangauka kita pansut ari pemetang ngagai penampak Iya ti badas. Dulu suba kita ukai nembiak Yahweh, tang diatu kita nembiak Iya. Dulu suba kita nadai nerima pengasih, tang diatu kita nerima pengasih. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Masmur pagi tu diambi ari Masmur 118 ayat 19 ngagai ayat 29. Masmur 118 ayat 19 ngagai ayat 29. Buka meh pintu rumah sembiang ke aku, ngambika aku ulih tama nengah pintu nya lalu meri terima kasih ngagai Tuhan. Tu pintu Tuhan. Orang ti lurus deka tama nengah pintu nya. Aku meri terima kasih ngagai Nuan, O Tuhan, laban Nuan udah nyaut aku lalu nyelamatka aku. Batu ti enda diguna tukang rumah udah nyadi batu ti pemadu beguna. Utai tu udah dikereja Tuhan. Utai nya manah gaya dipeda kitai. Tu meh hari ti udah digaga Tuhan. Aram kitai rami gaga lalu ngelantangka diri ba hari tu. Lepaska kami, O Tuhan, lepaska kami. Asuh kami mujur, O Tuhan. Beberekat meh iya ke datai dalam nama Tuhan. Kami muji Nuan ari rumah Tuhan. Tuhan nang Yahweh lalu Iya udah meri kitai penampak. Bai dan kayu ba jari kita, lalu belabuh begawai bejalai ngelingi alta. Nuan nang Yahweh aku. lalu aku deka meri terima kasih ngagai Nuan. Nuan endang Yahweh aku, aku deka ngemesaika Nuan. Beri terima kasih ngagai Tuhan, laban Iya endang badas, laban pengerindu Iya endang meruan belama iya. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Sampi kitai. Yahweh Apai kami ti pemulia, kami muji Nuan tegal mulia Nuan Tuhan Jesus tang endang ti endang patut kami puji Tuhan Jesus. Apai, kami besampi nyerahka jaku kunsi tu Tuhan Jesus ngagai Nuan, awakka setiap utai ke dikunsika aku tu Apai, datai ari Nuan magang Tuhan. Aku semina nyadika perengka Nuan aja Tuhan Jesus. Lalu aku mega besampi Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan Tuhan Jesus ti nyaup aku Tuhan Jesus ngenataika jaku kunsi tu ngagai bala Menyadi aku ti ninga ai Tuhan Jesus, awakka jaku Nuan tu Tuhan nyadika peransang, nyadika lalau tenggau pengidup kami Apai. Terima kasih Tuhan, Nuan beserta enggau kami ari pun sampai ke pengujung. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Shalom bala menyadi ti dikerinduka aku dalam Jesus Kristus. Kai datai ba jaku kunsi ke pagi tu lalu utai ke ka dikunsi ke aku tadi agi nampung jaku kunsi kitai baka ke minggu nyin kemari ba senentang surat ti ditulih ditulis Saint Peter ari bab satu minggu nya kemari lalu ke ke pagi tu aku nampung iya ngagai bab dua. Surat ti ditulis Saint Peter tu iya nya surat ti ditulis ke iya ngagai orang Kristian ke udah ngachir pendiau ngagai semua endur di Asia enggau mega di sebarang endur. Lalu surat tu dikena Saint Peter meransang orang ke meransang orang Kristian awakka pengarap sida iya enda tendu, enda kendur, enda surut tang awakka iya angkat baru, mansang baru lalu awakka nemu nama reti pengarap kitai orang Kristian ti bendar. Lalu ngagai kitai ke ke pagi tu, tu mega surat ditulis Saint Peter ngagai kitai awakka kena meransang kitai, kena meransang pengarap kitai ti nyadi nembiak Tuhan, ti nyadi nembiak Yahweh, ti nyadi orang Kristian, ke disebut orang Kristian. Kitai tu meh dituju Saint Peter mega ngena surat tu laban kitai tu mega sama baka orang Kristian ti bukai mega. Nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus, ba bab dua tu dia Saint Peter uhh ngelalau kitai iya ngenang uhh orang Kristian ti nyau ka tendu pengarap lalu awakka kitai nemu nama patut ti nyadi pelasar dalam pengidup kitai orang Kristian. Lalu jaku kunsi aku ke pagi tu diambi ari satu Peter bab dua ayat empat ngagai sepuluh menyadi. Lalu rambai jaku kunsi aku iya nya pelasar rumah sembiang ti idup. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus dalam bab dua tu dia Saint Peter uhh ngena jaku sempama. Iya nya jaku sempama iya ti nyema ke baka batu menyadi nyebut batu. Batu iya nya tadi utai ti chukup kering utai ti chukup kering dikena kitai uhh ngaga rumah lalu ditu iya ngenang Peter ngenang batu tu bekeni ke batu tu uhh rumah iya nya. Batu tu tadi, batu ti idup ke disebut Peter tu tadi. Lalu rambai jaku kunsi aku iya nya uhh bisi tiga iti poin. Batu ti terubah, poin ti terubah tu iya nya batu ti idup. Dia kitai nemu nama batu ti idup ke deka. Ke disebut Peter ditu. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus, batu ti idup ke iya ditu iya nya Jesus empu nya ke batu. Jesus nya batu ti idup sereta berega, ku Tuhan, ka eh ka Peter madah ngagai orang dalam surat iya tu. Batu ti idup iya nya Jesus empu ti chukup berega. Nama kebuah iya chukup berega? Laban Jesus tu meh ti meri kitai pengidup. Jesus tu meh ti udah chukup berega, iya nya ba kayu regang Tuhan Jesus mati ketegal nebus dosa aku enggau nuan menyadi. Lalu pia mega iya ngenangka orang Kristian iya meri peransang ba surat iya tu nya awakka setiap iku orang Kristian tetap sereta meruan datai ngagai Tuhan Jesus lalu nerima iya nyadika Juruselamat kitai. Nya ti patut ditemu kitai setiap iku orang Kristian. Taja pun nuan udah lama nyadi orang Kristian, taja pun nuan agi baru nyadi orang Kristian, kitai tetap datai ngagai Jesus. Laban Jesus nya meh pelasar pengidup kitai orang Kristian menyadi. Nyadi dikenu dalam Jesus Kristus, lebuh kitai ngenang pasal batu tu tadi, batu tu tadi Tuhan Jesus ti disema ke Peter Tuhan Jesus. Iya nyema ke batu tu iya nya Tuhan Jesus empu. Lebuh kitai kitai meda gambar dia, batu ke ku iya tu tadi Tuhan Jesus tu tadi iya nya batu ti ngepunka pengarap kitai lalu setiap iku kitai nyadi orang Kristian bejantil ba Tuhan Jesus. Ha, enti kitai meda baka orang ke nusun bata nya deh. Ha, enti ngepunka dulu Tuhan Jesus lalu kitai tu bejantil ba Tuhan Jesus. Kitai tu sama bisi uh, hubung kait antara kitai tu enggau Tuhan Jesus enda tau beserara. Kitai bejantil enggau Tuhan Jesus nya meh kitai lalu didirika nyadi baka rumah ti tegap. Laban kitai betuai bejantil ba Tuhan Jesus, lalu didirika baka bata betampung-tampung bejantil ba Tuhan lalu nyadi rumah siti rumah ti tegap menyadi. Lalu kitai mega lebuh kitai bejantil ba Tuhan Jesus, kitai enda tau enda beteladan ba Iya, enda tau enda beteladan ba Jesus Kristus laban awakka kitai ulih nyadi rumah sembiang Tuhan. Lebuh nuan betuai ke Jesus, lebuh nuan bejantil ba Tuhan Jesus, nuan enda tau enda beteladan ke Iya. Lebuh nuan nyadi orang Kristian, nuan enda tau enda beteladan ke Iya. Ba kitai nemu nama reti Kristian. Ari nya reti Kristian iya nya kitai pengikut Jesus Kristus. Enti nuan pengikut Jesus Kristus, reti nya nuan mesti ngikut ke teladan Tuhan Jesus. Nya baru nuan deka nyadi rumah sembiang Tuhan ti idup. Rumah sembiang Tuhan ti idup tu tadi, utai ke ku iya ditu, iya nya nuan enggau aku tu tadi rumah, gerija Tuhan, rumah sembiang Tuhan ti idup. Lalu rumah sembiang Tuhan ti idup, iya deka ngerembai. Rumah sembiang Tuhan ti idup, iya deka meritaka berita manah tentang Tuhan, laban kitai tu udah dipilih nyadi rumah sembiang Tuhan, udah dipilih nyadi bansa ti Kudus laban kitai udah bejantil enggau Tuhan Jesus lalu kitai enda tau enda beteladan ba Tuhan Jesus menyadi. Lalu pia mega Peter uhh ngelalau lalu sereta meri peransang mega ngagai orang Kristian ngingatka semina nengah Jesus kitai ulih nyadi rumah ti kudus menyadi. Lebuh nuan bejantil enggau Tuhan Jesus semina ba Tuhan Jesus nya aja kitai ulih nyadi Kudus nya ulih kereja Tuhan Jesus, iya nya ulih pengasih Tuhan Jesus nya ti ngasuh kitai nyadi kudus. Dalam bab ayat empat ngagai lima tu tadi, dia Tuhan Jesus tu tadi nyemaka eh dia Peter, dia Peter nyemakaka kitai baka imam ti kudus. Baka imam ti kudus, iya nya tadi imam ti kudus tu tadi ti kitai meda ba penyanggup lama, Imam ti kudus aja ulih datai ngagai Rumah Sembiang Tuhan, ulih datai betunga mua ngagai Sembiang Tuhan, ulih datai mai uhh korban bakaran ku orang mai mai piring ngagai Tuhan maya nya suba laban imam nya kudus. Lalu diatu kitai tu disema ke uhh Peter disebut Peter ba surat itu kitai tu mega baka imam ti kudus kitai layak datai ba mua Tuhan. Laban kitai udah diterima Tuhan Jesus nyadika. Bansa ti udah dipilih lalu kitai mega layak lalu kitai bekenan ba mata Tuhan lalu kitai nadai nadai penimpang agi ba mata Tuhan laban kitai tu udah nyadi orang ti nerima Jesus dalam pengidup kitai ulih pengasih iya kitai udah dikuduska lalu kitai layak datai ngagai Tuhan datai ngagai hadirat Tuhan nadai sekat kitai datai ngagai Tuhan. Nya meh reti Batu ti idup laban kitai udah nerima Tuhan Jesus, kitai udah bejantil enggau Tuhan Jesus, reti nya kitai mega udah kudus di mua Tuhan menyadi ulih Jesus Kristus, ukai ulih kitai empu tang ulih Jesus Kristus menyadi. Lalu kitai datai ba poin ti kedua. Poin ti kedua tu iya nya. Kitai meda ba ayat 6 ngagai 8, aku mechahka ngagai dua, iya nya ngasuh ti ngasuh idup enggau ngasuh tesangkut menyadi. Kitai ngelansa iya nama kebuah iya ngasuh idup enggau ngasuh tesangkut. Iya nya kitai magi iya dua iya nya ngagai orang ti arap, ngagai orang ti arap. Lalu ngagai orang ti arap, batu tu tadi Ulih meri kitai pengidup. Batu tu tadi ti chukup berega tu tadi ulih meri kitai pengidup menyadi semua. Iya nya Tuhan Jesus nya meri kitai pengidup. Bekeni iya meri kitai pengidup? Iya meri kitai pengidup pengawa iya di kayu regang udah nebus aku enggau nuan nyadi kudus lalu nuan uhh udah lepas ari dosa. Dosa nuan udah abis, udah hancur, udah di ba utai ti udah dikereja, ti utai ti udah kereja Tuhan Jesus ba kayu regang menyadi. Nya kebuah kitai uhh batu tu tadi nya Tuhan Jesus tu ti chukup berega ba kitai orang Kristian ti arap menyadi, orang ti pechaya. Batu Jesus tu tadi chukup berega ba kitai laban pemanah iya, pengasih iya ti udah nyadi Juruselamat kitai ba kayu regang. Menyadi udah di pandang ke iya ba kiu regang nebus dosa kitai semua menyadi. Nya meh kebuah uhh batu tu tadi chukup berega, Jesus tu tadi chukup berega ba pengidup kitai orang ti arap menyadi. Lalu kitai meda ba ayat 6 ti nyebut ngitu laban Bup Kudus nyebut aku ngengkah ke sigi batu di Sion, Batu pemun, batu ti dipilih sereta berega, lalu barang sapa arap iya sigi enda malu. Ba ayat 6 tu, Saint Peter ngelansa ba penyanggup lama, ba penyanggup lama utai ti dinyadi ba kerajaan utara orang Judah. Iya ngengkahka batu di Sion nya, batu sukut ke iya. Batu sukut tingkah bu Sion. Nama kebuah enti batu sukut tu tadi ti kitai meda orang ngaga rumah kitai meda ba gambar batu sukut tu tadi iya nya uhh mega batu pemun tu Tuhan lalu iya ngengkah ke batu nya sukut tu tadi kena iya ngelurus ke kena iya ngemetul ke awak ke lebuh ke orang ke ngaga rumah sida iya ngaga rumah ari ari sukut iya dulu ari corner dulu ari tisi dulu deh lalu ari tisi tu tadi rumah nya tadi deka lurus ke kiba deka lurus ke kanan lalu deka lurus ke atas iya nyema ke batu tu tadi batu di Sion ke tu tadi ngenang ba pasal orang Judah kerajaan utara orang Judah kelia, iya nya ketuai-ketuai orang Judah ti enda lurus, ketuai-ketuai orang Judah ti bedosa menyadi. Dia Tuhan ngengkahka batu Sion di Sion ti chukup berega, lalu batu nya meh ke nyadi kena iya nyema ke awakka orang ketuai orang Judah nya tadi nemu Utai ti dikereja diri, penyalah ti udah dikereja diri, utai ti dikereja diri nya bingkuk lalu awakka nya nyadi lurus. Lalu batu tu di Sion tu disemaka ngagai kitai ke diatu menyadi iya nya Tuhan Jesus, Tuhan Jesus empu. Lalu awakka kitai nyidi pengarap diri empu, nyidi penalam pengarap diri empu, nyidi penyauh pengarap diri empu ngena pengelurus, iya nya pengelurus ti ba Tuhan Jesus. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus, nadai siku orang ti lurus, tang semina Tuhan Jesus aja ti lurus. Lalu aku enggau nuan enda tau enda nyukat diri empu, enda tau enda uhh nyuan diri empu, bechuanka diri empu ba Tuhan Jesus awakka kitai ulih nyadi lurus menyadi. Tang ti ngena pengering diri empu kitai enda lurus. Tang kitai tetap pulai ngagai Tuhan, kitai pulai ngagai Tuhan Jesus, nya baru kitai lurus. Dia nya meh kebuah Peter ngingatka utai ti dinyadi ba maya orang Judah kelia, ngingatka baru ngagai orang Kristian kemaya hari tu. Nyentuk nyengkaum aku enggau nuan awakka kitai pulai ngagai Jesus Kristus ba kitai nemu pengelurus diri empu semina bepelasar ba Tuhan Jesus. Menyadi semina bepelasar ba Tuhan Jesus kitai ulih nyadi lurus, kitai nyadi ulih nyadi rumah sembiang ti kudus, nyadi rumah sembiang ti idup menyadi semua. Lalu menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus, tu tadi ti kitai ngingatka baru utai ke deka tu Peter tu tadi iaitu batu di Sion nya tadi ti kena ngemetulka orang Judah lalu ngagai kitai iya nya Jesus tu meh pemun iya menyadi. Menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus enti kitai enda bepun ba Tuhan, enti kitai enda bepelasar ba Tuhan Jesus, enti kitai enda betuaika Tuhan Jesus dalam pengidup kitai, enti kitai enda ngepekahka Tuhan Jesus pun pengidup kitai, Nya meh ke ngasuh kitai guir-guir. Nya ke ngasuh kitai ke limpang. Lalu awakka kitai bepelasar ba Tuhan Jesus, nya baru kitai deka nyadi lurus. Nyadi ti enda ari pun ari Tuhan Jesus, ti nuan betuai ba utai bukai, reti nya nuan enda lurus. Nyadi ingat kitai nemu reti penatai Tuhan Jesus, iya nya penatai iya ti nebus kitai Iya ti chukup berega, chukup berega ari emas, chukup berega ari pirak, utai ti udah dikereja Tuhan Jesus iya nya sampai Iya mati di kayu regang nebus kitai, nebus aku enggau nuan menyadi. Nya kitai dia kitai nemu lebuh kitai nemu pemerinsa Tuhan Jesus, lebuh kitai nemu pengawa ti udah dikereja Tuhan Jesus, dia kitai ngengkahka Tuhan Jesus nya nyadi pun pengidup kitai lalu kitai nemu bebasaka Tuhan Jesus laban kitai laban pengawa iya ti nebus kitai ngena darah nyadi pengorbanan Tuhan Jesus munyi ko jaku laut. Awakka kitai tu nyadi orang ti beteladanka Jesus laban awak kitai sedar. Pengasih Tuhan Jesus nya ti nebus kitai. Lebuh nuan nemu pengasih Tuhan Jesus nya, nya ti ngasuh nuan lurus menyadi menyadi semua. Lalu pia mega ti ngagai orang ti enda arap. Tu ngagai orang ti enda arap, ngagai orang ti enda pechaya menyadi. Ngagai orang ti enda pechaya, dia Tuhan Jesus nyebut eh dia Peter nyebut ba Ayat 8, Sigi siti agi ayat dalam Bup Kudus nyebut batu ti ngasuh sida tesangkut, batu ti ngasuh sida rebah. Nama kebuah sida iya tau tesangkut sereta rebah menyadi? Sida tesangkut lalu rebah tu tadi laban enda pechaya ke Tuhan Jesus, enda pechaya ke Bup Kudus. Munyi ku iya tadi laban sida iya enda ngasika jaku Yahweh. Nyadi. Ditu ti kitai beratika, nama utai ti ngasuh kitai tesangkut menyadi. Utai ti ngasuh kitai tesangkut tu, kitai tu tadi enda pedulika jaku Tuhan. Taja pa nuan udah abis bacha nuan ari pemungkal nyentuk ngagai pemandang jaku Tuhan ke di disebut kitai Bup Kudus tu tadi. Udah dibacha nuan abis, tang nuan enda ngasika iya. Nuan nemu utai ti enda dasuh Tuhan. Nuan nemu utai ti dikenggaika Tuhan. Nuan nemu utai ke dikerinduka Tuhan. Menyadi, tang nuan enda ngasika iya, tang nuan enda ngereja iya. Nya ti ngasuh kitai tesangkut. Menyadi, ngasuh kitai rebah dalam pengidup kitai. Reti nya tadi nuan enda ngengkahka Tuhan Jesus nya nyadika batu pemun pengidup nuan, nyadika pelasar. pengidup nuan menyadi. Nya meh kebuah kitai enda tau enda pulai ngagai Jesus baru. Nya meh kitai mesti ka nyukat diri empu, mesti ka uhh nyidi diri empu baru pulai ngagai Jesus awakka kitai nemu pengelurus nya baru, awak kitai nemu uhh penegap nya baru semina nengah Jesus Kristus penegap pengarap kitai menyadi. Tang ti kitai enda pulai ngagai jaku Tuhan baru, Enda pulai ngagai Jesus baru nya ti ngasuh kitai tesangkut sereta rebah laban kitai enda ngasika jaku Tuhan. Ambika banding, abis dibacha nuan tu tadi neh, jaku Tuhan tu tadi. Tuhan madah. Anang enchuri, ku iya. Tang nuan tetap enchuri. Reti nya tadi nuan enda ngasika jaku Tuhan. Lebuh nuan enchuri mega, orang Tuhan madah anang enchuri, nuan enchuri. Reti nya nuan tu tadi udah tesangkut sereta rebah. Lalu utai ti disangkut ka Tuhan tu tadi, ari nya nuan nulak batu pemun dalam pengidup nuan tu tadi, nulak jaku Tuhan. Nulak batu pemun tu tadi reti nya nuan nulak Kristus dalam pengidup nuan. Lalu nuan tu tadi tesangkut. Lalu reti tesangkut tu tadi iya nya nuan udah labuh ngagai dosa. Reti ne nuan tu tadi enda ngasika diri empu, enda ngasika jaku Tuhan lalu tetap ngereja utai ti enda kerinduka Tuhan. Reti ne tadi nuan baka nuan ke enchuri nya tadi lah orang Tuhan enda ngasuh nuan enchuri tang nuan enchuri. Nya meh ngayanka nuan enda tesangkut. Tesangkut lalu rebah. Lalu tesangkut tu tadi reti nya nuan tu diakim laban nuan udah bedosa menyadi. Laban ingat, penatai Tuhan Jesus kedua kali, iya deka nyadi akim ngagai kitai semua menyadi. Ti kitai meda ba John 12 ayat 48, Orang ke nulak aku, ti tu tadi orang ti enda pechaya. Orang ke nulak aku lalu enda nerima pesan aku, bisi siku akim ba pengujung dunya Jaku ti udah disebut aku deka nyadi hakim sida iya. Jaku Tuhan tu nengah ngakim deka diatu pun Tuhan dah ngakim kitai ari ngena jaku iya ba kitai nemu uhh ngelansa pengidup kitai ti nyadi orang Kristian. Lalu lebuh penatai Tuhan Jesus ila Tuhan deka nyadi hakim. Nya meh kebuah naka ulih kitai anang tesangkut dalam pengidup kitai. Ba kitai enda rebah sereta tesangkut. Reti tesangkut tu tadi iya nya kitai tu deka dihakim laban nuan enda ngasika jaku Tuhan lalu enda enda ngasika jaku Tuhan nya mega ti ngasuh nuan bedosa menyadi. Laban nuan tetap ngereja utai ti enda dasuh Tuhan menyadi. Nya meh ti ngasuh kitai rebah tesangkut nya baru tadi menyadi semua. Lalu poin kitai ti ketiga, poin kitai ti tiga nya nembiak Tuhan ti bendar. Kitai meda ba ayat semilan ngagai sepuluh. Nama kebuah kitai tu nyadi nembiak Tuhan ti bendar? Laban kitai tu udah dipilih nyadi bangsa ti kudus. Ha. Kitai tu ulih udah dipilih nyadi bangsa ti kudus. Nuan enggau aku tu tadi udah nyadi bangsa ti kudus. Lalu lebuh nuan udah dipilih nyadi bangsa ti kudus, nuan udah menyana, udah menyana ulih Jesus Kristus. Jadi, ulih pengawa Tuhan Jesus di kayu regang ti ngasuh aku enggau nuan menyana. Jadi, lalu lebuh nuan menyana, nuan enda tau enda mansang dalam pengarap. Siti ari jalai nuan mansang dalam pengarap nuan tu meh, kitai tu meh nyadika penampung nusi berita pemanah Tuhan. Nama berita pemanah Tuhan tadi? Berita pemanah utai ti udah dikereja Iya ba kayu regang ti udah nebus kitai, nyadika Juruselamat kitai. Lalu semina nengah Tuhan Jesus aja kitai ulih nyadi kudus, ulih nyadi nembiak Tuhan ti bendar menyadi. Di luar Jesus Kristus kitai enda ulih kudus menyadi. Mayuh pengarap bukai di dunya tu ti madah diri kudus, ti madah diri uhh suci tang ingat. Semua nya uhh jaku ti kena ngelimpang, ti kena narit kitai uhh orang Kristian. Ingat, pengelepas semina ba Tuhan Jesus. Semina ba Tuhan Jesus aja aku enggau nuan deka bulih pengidup ti meruan. Nya meh kebuah Tuhan Jesus datai ke dunya tu awakka milih kitai. Awakka ngambi kitai, awak kitai pulai bebaik pulai ngagai Yahweh Apai baru. Awakka kitai nerima Jesus Kristus tu nyadika Juruselamat kitai. Nya gaya Tuhan milih kitai, iya nya ba kayu regang Tuhan milih kitai ngayanka pengasih Iya menyadi semua. Ngayanka pengasih Iya ngagai kitai semua laban Tuhan chukup sayauka aku enggau nuan lalu awakka kitai tu meh Awakka kitai tu ulih begulai baru enggau Iya ba Perintah si serega lebuh kitai ninggalka dunya tu ila nyadi semua. Lalu pia mega ngagai peluang ke diberi Tuhan seagi-agi kitai di dunya tu iya nya kitai tu tadi nyadika penampung Tuhan meritaka jaku manah, meritaka jaku manah tentang Jesus Kristus nyadika penampak, nyadi gerija Tuhan ti idup. Gerija Tuhan ti idup nyadi. Nya. Ti patut dikereja kitai setiap iku orang Kristian laban kitai tu tadi betuai ba Tuhan Jesus. Lalu awak kitai nyadi rumah sembiang Tuhan menyadi. Lebih agi baka maya ke diatu musim pandemik tu lebuh uhh kitai enda ulih datai besembiang ke gerija lalu besembiang secara online ke tu. Ingat gerija Tuhan ukai ukai reti gerija Tuhan nya tutup tang gerija Tuhan nya tetap idup iya nya kitai aku enggau nuan tu meh nyadi gerija Tuhan ti meruan tebuka meruan telenga ngagai semua orang nusi ke berita manah Tuhan ngagai semua orang menyadi ukai semeti ukai reti nya nengah gerija iya nya rumah Tuhan ke endur kitai besembiang lama tu tang kitai tu meh gerija Tuhan endur merita ke Injil endur merita ke berita manah tentang keselamatan ke dibai Tuhan Jesus nyadi lalu jaku kunsi kitai ngujung ke iya enggau aplikasi kitai ke pagi tu. Operasi kitai tu ti keterubah iya nya Jesus tu meh pelasar pengarap kitai ti tegap. Jesus tu meh pelasar rumah sembiang Tuhan ti tegap. Ingat tadi sapa rumah sembiang? Rumah sembiang Tuhan tadi iya nya kitai. Lalu kitai enda tau enda bepelasar ba Tuhan Jesus menyadi. Nya baru kitai deka nyadi rumah sembiang ti amat-amat idup menyadi. Awakka kitai betuaika Jesus Kristus menyadi. Awakka kitai nyadi rumah sembiang ti ngerembai sereta idup. Jadi pia mega dia Tuhan uhh Peter, dia Peter ngelalau kitai mega ti dipeda kitai ba ayat 11 ngagai 12 awak kitai tu diau menyana nyadi penampak ngagai orang bukai. Nyadi 1 Peter 2 ayat 11 ngagai 12 tu Iya nyebut, Menyadi ke dikerinduka aku, ku iya, aku bejaku ngagai kita ke nyadi orang kampar, ke tasah di dunya tu. Anang nurutka pengingin tubuh ti seruran beperang ngelaban semengat kita. Diau menyana begulai enggau orang bansa bukai, ngambika, taja pen sida ngumbai kita ngereja penyai, sida tau meda pemadas pengawa kita lalu muji Yahweh lebuh Iya datai ngakim. Nyadi, iya. Kitai nganti penatai Tuhan Jesus kedua kali. Lalu sekumbang kitai nganti penatai Tuhan Jesus kedua kali tu, awakka kitai tu uhh ngayanka penampak ngagai orang bukai. Nyadi gerija Tuhan, awak kitai diau menyana begulai enggau orang bukai, enggau bansa bukai, ngambika orang nemu ngambika orang nemu sapa Tuhan ti disembah kitai menyadi ari ulah kitai, ari pengawa kitai, ari kereja kitai, ari jaku siru ke dipansut ari mulut kitai, dia orang deka nemu, deka deka nyidi kitai sapa ti disembah kitai lalu nemu kitai tu orang Kristian iya nya ti betuaika Jesus Kristus menyadi. Lalu enti kitai tak sebaka enggau orang bukai ke enda arap nya deh ari segi ulah kitai reti nya munyi ko munyi ko jaku kitai 2x5 enggau orang bukai ke enda arap nya kitai madah diri orang Kristian tang kitai 2x5 baka orang ke enda arap nya tadi baka ni ko orang ka ngelala kitai deh baka ni kitai tau tau nyadi rumah sembiang Tuhan deh ti kitai nya baka pengidup orang ke enda arap mega dia orang uhh ukai ka ngelala Tuhan Jesus. Benci agi agi bisi laban ari kebuah kitai empu ari kitai ari pengawa kitai orang Kristian ti empu. Nya kebuah kitai tu tadi nyadi ke duta kecil nyadi ambassador Tuhan nyadi ke uhh mempromosika Tuhan awak ke orang ngelala Tuhan Jesus nengah pendiau pengidup kitai nyadi. Awak ke kitai tetap ingat kitai tu meh nyadi ke rumah sembiang Tuhan ti idup. Kitai tetap bepelasar ba Tuhan Jesus menyadi. Naka tu aja jaku kunsi kitai ke pagi tu. Aram kitai besampi. Yahweh Apai kami ba perintah serega, kami besampi ngagai Nuan Tuhan, awakka Nuan terus seruran ngiring kami Tuhan Jesus. Awakka Nuan meh ke nyadika pelasar pengidup kami, lalu awakka setiap iku kami orang Kristian ke ngaku Nuan Jesus nya Tuhan, tetap betuaika Nuan bepelasarka Nuan Tuhan, awakka kami ulih Tuhan Jesus nyadi rumah sembiang Nuan ti idup Tuhan Jesus di dunya tu lalu awakka kami terus betuaika Nuan. Dalam nama Jesus kami enda besampi. Amen. Batang pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja ti Apai ti Pemadu Kuasa. ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia, Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau enggau Tuhan Apai. Ulih iya semua utai digaga, iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan ti Pemadu Kuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ke semua berkat ti udah diterima kami seminggu tu. Nuan udah meri kami utai ti dipeguna kami, pengerai, pengelikun di sebarang alai kami diau, kelebih agi ke seput ti baru ninting hari. Tuhan ti Pemadu Kuasa, kami meri terima kasih sereta meri puji basa enggau mulia ngagai Nuan ke jaku Nuan ti udah dikenataika ulih ari Reader Clement ti nyebut kitai tu rumah sembiang ti idup lalu awakka kami ulih nyadi rumah sembiang ti idup ti ti bepelasarka Nuan Jesus. Tuhan ulih pengasih Nuan, kami besampika menua kami Malaysia sereta semua menua ti agi dituntung penusah ketegal virus Covid 19 lalu diatu mayuh varian baru udah bisi ba Malaysia ti jampat agi ngelekai sereta kuat agi baka varian Delta, Beta, Alpha enggau Kappa. Tuhan awakka Nuan ti ngelindung kami ari munsuh ti enda dipeda tu Tuhan. Lalu ngapuska virus tu awakka badu agi ngelekai di serata menua. Kami mega besampika bala terabai menua baka laban lutur, indu misi, farmasis, polis, sedadu, rela, raban opis pengerai enggau raban bukai ti sama mantu lebuh atur mindah betagang tu dipejalaika. Tuhan, sida iya udah lelak lalu nadai daya agi mutarka kes ti majak mayuh tu Tuhan. Nya alai, beri sida pengering awakka sida enda putus pengharapan, beri sida pengerai awakka tubuh sida ti lemi, ti lelak diberi nuan pengering, beri sida penemu awakka pengawa sida ulih digaga enggau mujur. Kami mega besampi ke orang ti kena penyakit Covid 19 tu Tuhan awakka digeraika nuan nitihka peneka nuan. Tuhan ulih pengasih nuan, kami besampi nyerahka ekonomi Malaysia tu awakka nuan nikika tikas ekonomi kami ti udah labuh ketegal pangka pandemik Covid 19. Mayuh pengawa bedagang ti enda ulih dipejalaika, mayuh kompeni tutup lalu mayuh orang ti lenyau penatai pemisi. Nya alai Tuhan, ayanka pengasih nuan ngagai sida ke benung ngenatka pemerinsa ari segi mental, fizikal enggau penatai pemisi. Awakka sida terus diberi enggau pengering enggau ati ti tan, lalu awakka mayuh orang sama pengungsi berekat meri pemakai ngagai sida ti lapar pungkang. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami besampi nyerahka politik menua kami ngagai jari Nuan. Beri pengelikun ngagai menua kami awakka dalam semua utai ti nyadi kami agi ngembuan penyerakup. Beri pengerai, pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri enggau semua raban menteri. Awakka sida megai menua tu enggau pemaik sereta pengelurus. Buai ulah sida ti enda manah baka bakai duit, bechiping, berundingka diri empu aja sereta ulah bukai ti enda ngerinduka ati nuan. Tuhan, beri sida penemu lebuh sida mutarka penusah diatu, lalu awakka atur ke digaga sida mai penguntung ngagai semua rayat Malaysia. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu sereta peragam ati ti manah ti endang datai ari nuan ngagai Archbishop Province of Southeast Asia Bishop Datuk Melter GK Tais. Bishop of West Malaysia, Most Reverend Bishop Stephen Abarrow, Bishop of Sarawak and Brunei, The Right Reverend Daniel Jude. Ba gerija kami di Saint Mary, kami besampika Dean Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Iben Arang sereta bala ti nyaup sida dalam pengawa eklisia. Irian sida lalu lalu seruran meri sida penemu awakka sida tau baka pengibun bedus ti badas ti sanggup nyerahka nyawa diri ke bedus ti dijaga sida. Saup sida ngena Roh Kudus Nuan awakka semua raban Kristus ti dijaga sida tegut dalam pengarap, betuaika Kristus. Awakka bala raban Kristian ti dintu sida iya enda enda dichuri bala nabi bula ti datai baka ukui kampung, lalu munuh semengat raban bedus Nuan. Pia mega Tuhan, anang ngasuh kami takut lebuh kami kena embau orang ti jai runding, tang beri kami pengering ngena kuasa Roh Kudus Nuan. Awakka kami tetap betuaika Nuan siku aja ti nyadi penyelamat semengat kami ngagai Perintah serega. Tuhan ulih pengasih Nuan. Nuan meh Jehovah Rafa, kelantang lalu geraika sida ti benung natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Awakka Nuan, Tuhan, meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu beri sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Saup mega ke lutur indu misi ti ngintu sida lalu berekatka ubat ti ditempa sida. Tuhan, beri pengelantang ati ngagai orang ti putus penatai pemisi kena ngidupka diri, awakka sida bulih berekat ti mayuh agi sepengudah pandemik tu udah tendur ila. Ngagai bala nembiak ke besekula online, beri sida penemu ti manah lalu ulih meretika utai ti diajar. Berekatka mega raban pengajar awakka sida diberi enggau penemu lebuh ngajar bala nembiak lalu peda enggau pengasih ke nembiak ti nadai line internet ti manah kena sida belajar online awak kena nyaup penanggul tu ngambika sida enda tinggal dalam pelajar sida. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berkat nuan ke semua kami kelebih agi raban kami ti begempuru sembiang di rumah. Raban Gereja Saint Mary's Cathedral, raban Gereja SCSC, raban Gereja Mentakab Anglican Centre, raban Gereja Saint David Church, Sungai Udang Melaka, Raban Gerija Saint Peter's Church Kulai Johor sereta raban alumni Saint Mary's enggau bala bukai ti bisi enggau kami besembiang ke pagi tu. Awakka di sebarang maya di sebarang endur, kami tetap terus manggaika pengarap nuan eh pengarap kami ngagai nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary, ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian ti bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai. Dalam pengarap sereta ngesal ati. Lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kitai ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngerintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Semua kitai nyebut, Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngejuk Nuan. Sampi Tuhan Jesus. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya meh dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Ke Nuan ditipu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus kitai datai pengujung servis kitai baka ke pagi tu. Terubah iya terima kasih ngagai Larry De Clement udah mai jaku Tuhan ngagai kitai enggau chukup manah ya. Jaku Tuhan ti meri kitai motivasi tentang sapa kitai ti gereja ti begerak. Ya, gereja ti mindah kin kia. Gereja ti kudus. Lalu ko Peter dalam ayat uh, bab 2 ayat 12 madah tu tanggungjawab kitai sebagai gereja ti kudus ke ya. Diau menyana begulai enggau orang bansa bukai. Diau menyana. Laban kitai tu gereja ti kudus, biar kitai diau menyana. Diau menyana dalam segi pejaku kitai, ulah kitai, perangai kitai, pia mega ngena secara kitai ngena social media. Diau manah, menyana. Ya. Laban kitai tu cermin Tuhan kitai. Kitai tu sebagai gambaran ngagai Tuhan kitai. Lalu awak kitai tu nyadi terang garam ngagai bangsa bukai. Lebuh orang meda kitai, orang deka meda Kristus ngagai kitai. Biar kitai menggambarka kemuliaan Kristus dalam pengidup kitai, pendiau kitai. Jadi, jadi terima kasih Larry de Clement. Jaku padah keterubah iya meri besai mega terima kasih ngagai bala kita ti committed uh, meri pemeri tiap minggu ngagai gereja ngagai gereja kitai. Terima kasih awakka Tuhan mega merekatka kita ya. Jadi ingat pledge kitai tiap minggu uh, pledge enggau pemeri kitai, pledge tiap bulan, pemeri tiap minggu ti beri ngagai gereja ya. Engka kitai meda komitmen kitai enda mayuh. Kitai mayar van, eh kitai mayar mayar uh, sewa uh, mentakap, oh nadai mayuh. Tang bisi menjadi utai ti perlu kitai peda iya nya orang ti ba luar din. Bisi orang ke enda uhh penatai pemisi sida iya diputong, engka bisi bala gereja ukai bala gereja kitai aja orang lain ti nadai bisi pemakai lebuh pandemik tu. Nah, kitai kitai ulih meri ngena tu taja pun kitai ngena ukai ngena gereja kitai empu sen uhh ministry ban tang kitai ulih meri ngagai uhh ngagai Diocese ti ngereja nya ataupun cathedral kitai bisi uhh social concern dia meri nya. Lalu pia mega secara secara individu kitai ulih meri gereja kitai meri bala gereja mantu bala gereja kitai dalam soal uhh pemeri tu. Jadi nya cara kitai tanggungjawab kitai sebagai orang Kristian. Ya. Tanggungjawab kitai. Engka mega bisi gereja-gereja menyadi kitai ti bukai. Enda kira nya gereja Iban, enda kira nya gereja Tamil, enda gereja orang asli ke nyewa dalam bandar ti nadai chukup duit kena mayar sewa. Nah tu kitai deka uhh tu chara kitai deka mantu sida iya mimit sikit mimit. Engka kitai malu meli 10 ringgit. Tang ti kitai udah bechampur ba dalam gereja kitai duit nya udah dimasuk dalam akaun kitai mengagih ulih ngagih nya berapa ulih beri kitai kena nyuluk nulung gereja-gereja bukai ti enda tebayar ke sewa sida iya. Syukur kitai nadai sewa Saint Mary nadai disewa semina ACA, ACA pun cathedral mayar mentakat semina 500 aja tang kitai bisi komitmen menulung orang bukai. Tuhan madah ngagai kitai. Jesus madah intu orang ti patu balu, orang ti uhh nadai uhh nadai anak. Tu meh utai ti perlu bantu kitai ya, orang ti tusah tu ya. Nya menyadi tanggungjawab kitai. Nya kebuah semampai meri mayuh tanggungjawab ti uhh diberi kitai ukai semina kitai membangunkan gereja tang kitai membangunkan gereja bukai mantu orang bukai. Nyadi lalu aram kitai nerima berkat penudi ti datai ari Tuhan ya. Yahweh Trinity ti kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat rindu lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen.